c'est extrêmement à la mode, mes étudiants me le rappellent souvent, de réaliser des accords quand on est à la maison avec une bière et un vin. Oui, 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 ne hurlez pas, n'éteignez pas tout de suite cette vidéo. C'est quelque chose qui se fait de plus en plus, de proposer un plat et puis de proposer tant une bière qu'un vin pour l'accompagnement. Et puis bien sûr, après, en fonction des us et des coutumes et des plaisirs des uns et des autres, vous allez plutôt taper entre guillemets dans le verre de vin ou plutôt taper entre guillemets dans le verre de bière, ou si vous êtes plutôt quelqu'un de bon vivant, vous allez finir les deux verres. Ici, c'est Fabrizio Buccella pour le Huffington Post. En 2 mots, je suis professeur à l'Université libre de Bruxelles et je dirige également une école d'énologie et de dégustation, aussi à Bruxelles, qui s'appelle Inter Wine and Dine. On va prendre 3 plats de saison, entre guillemets. On tourne cette vidéo pendant l'automne, donc on prend 3 plats. Ici, on va prendre un gibier, un plat de gibier avec une sauce grand veneur, une sauce assez relevée pour passer au-delà du goût faisandé de la viande. On va prendre une salade d'endives pour manger entre guillemets sain. Les endives sortent de terre quand il fait un peu plus froid. Et puis on va prendre un dessert au chocolat. Comme ça, on pourra comparer des vins et des bières sur l'ensemble de ces plats. Alors, le gibier, bien sûr, on pense à des vieux vins. Il faut des vins qui aient peu de tanins, dont les tanins sont fondus. Alors ça peut être un vieux Bordeaux, ça peut être un vieux Bourgogne, ça va bien avec la viande du gibier. Il ne faut surtout pas de vin trop jeune, ou en tout cas avec des tanins trop forts. Alors en termes de bière, on peut sur le gibier par exemple aller sur des bières brunes. Les bières brunes vont relativement bien avec le gibier. Donc on pourra faire un bel accord avec des bières brunes et un gibier. On peut maintenant passer au deuxième plat qui est notre salade d'endives. Alors la salade d'endives, commençons directement par la bière. Ça va magnifiquement aller avec les bières IPA, comme on dit, les bières relativement amères. On aura un accord ton sur ton, amertume sur amertume, en fait un effet de masque. Et donc quelque part, aussi bizarre que ça puisse paraître, la salade d'endives paraîtra amère après avoir absorbé de la bière, ou inversement, la bière paraîtra moins amère après avoir mangé un peu de salade d'endive. Alors question vin, c'est un peu compliqué parce que l'amertume de l'endive est assez compliquée. On peut aller bien sûr sur des vins oxydatifs, ça c'est vraiment un accord extrêmement esthétique, et sinon on reste sur des blancs assez acides. Attention à la vinaigrette, hein. La vinaigrette vient flinguer, si vous me permettez l'expression, tous les accords possibles. Enfin, le dessert au chocolat, eh bien le dessert au chocolat peut s'accorder notamment avec des vins de Porto par exemple, hein, donc des vins sucrés, rouges bien sûr. On pense par exemple aussi à des Banyuls, à des Rivesaltes, à des Maury. Il peut aussi de temps en temps s'accorder le dessert au chocolat avec des vins rouges tanniques. Également avec cet accord ton sur ton, les tanins du vin et les tanins du chocolat. Et côté bière, bien côté bière, alors je pense qu'on doit aller plutôt sur des bières de type stout comme on dit, à ces fameuses bières noires, avec des maltes touraillés, des maltes grillés, des maltes très denses, avec des saveurs aromatiques de café, de cacao, qui vont bien faire l'accord avec le chocolat du dessert. Life. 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 Life.